Anak rang jauah, tambangan lalayo. Anak rang jauah, tambangan lalayo. Cupak panuah gantang balanjuang, amak cupak nak urang tigo, lua lai dalam daerah Minangkabau, alai lah sembayang lah dimayo, kini alai lah tuan ai. Jo salam sambah di anjuang, marilah jo maaf kami pinto, alai ukua jo jangko kok talampau, alai lah sembayang lah dimayo, kini alai lah tuan ai. Oi, singgahlah tadanga runtuah, amak urang babaliak hinggo jalan, alai urang babaliak hinggo jalan, alai lah tuan ai, dima dimanyo, alai lah sembayang. Oi, nan pai jo hati rusuah, amak, oi, nan tingga kanyang tak makan, alai, oi, nan tingga kanyang tak makan, alai lah tuan oi, dima dimanyo, alai lah sembayang. Sutan Saidi rang Singgalang, dek mak mangayam tadi di halaman, alai mangayam tadi di halaman, alai lah tuan oi, dima dimanyo, alai lah sembayang. Tangga pati dapek diulang, dek mak bedo ko mungkin jo janjian, alai bedo ko mungkin jo janjian, dek mak tuan oi, dima dimanyo, alai lah sembayang. Oi, nan namonyo gunuang, dek mak nan malatuih mangko baraso, alai nan malatuih mangko baraso, alai lah tuan oi, dimanyo kini, alai lah sembayang. SMA lah di ma yo. Kini alah lah tuan ai. Indak kok pueh nyiak malam minggu, nyiak batambuah kandak sama. Lam ko nyiak ombak batambuah kandak sama. Lam ko alah nyiak ombak den di ma yo. Kini alah lah tuan ai. Opak Saye jo Mamak Fredi, dek ma ado manggati majo, indo alai makabe di Sungai Lasi, alai lah sembayang lah di ma yo, kini alai lah tuan ai. Barang nan tibo malam kini, dek ma bantu bagikan, eh. Ko lalai nan rami awak nan datang, lalai lah sembayang lah di ma yo, kini alai lah tuan ai. Eh, bagurau mah, gurau lah kito lah, olalai, nan bagurau mah, salonyo dendang mah. Oi, nan bagurau salonyo dendang. Basobok kito malam nangko, dek tuan ai, dek rang banyak nelan. Oi, dek rang banyak nelan, alah nelan. Lah bagurau-gurau samalam kini, rang banyak, oi, mintalah lagu nan taragak tam, bakirim bintang tatap eco nan biaso. Alah den ino, den manuangkan, dak kanduang ai ka Malang juo, satahun ko mak ka Malang juo, den mak satahun ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto Saluang Dendang Cimpago Talang, dunsanak di mano sajo barado. Salamaik malam, samalam kini basuo kito baliak di channel Saluang Dendang Cimpago Talang. Dunsanak nan baru bagabuang, bantu di-follow halaman kami atau diikuti channel Saluang Dendang Cimpago Talang nan tayang satiok ari Salasa, Kamis, dan malam Minggu. Salamaik malam, Mak Katik Majo Indo, Nyi Ombak nan sabana tagak tali katiko bagurau samalam suntuak, iyo mamacik rang agam. Mak Fredi Fredi, lah Mamak bagikan sabanyak-banyaknyo nan bisa kan. Sukses acaranyo andaknyo, amin, amin, ya rabbal alamin. Pak Sayermen Saye, assalamualaikum, sanak ambo urang Sipaguroan, semoga dalam keadaan sehat selalu andaknyo, amin, amin, ya Allah. Heti Heliana, Bu Yel, mintak lagu ciek, Bu Yel, lagunyo Samalam Kini, Samalam di Koto Gadang. Bu Heti, itu lagu pop nah, Bu. Samalam di Koto Gadang, di sinan kasih dijalin. Ndak pandai si Alga mambuek saluang itu doh. Mak Rafizal KB, samalam Mak Fredi ambo di Banten, moga sehat selalu bersama keluarga di Banten. Uda Denis request wayang balenggek ciek ni, Uni Susilawati, salamaik malam, Pak Saye, Bu Yel, Ratok Bonjo naiakkan ciek. Sambia awak mambacokan komen-komen dunsanak ko, ah. Sambia awak bacarito-carito, dunsanak bantu share-share dulu ka grup-grup Facebook nan ado sabanyak-banyak, ah. Co nan talalah ko, ah, buliah banyak lo panonton awak. Mohon dimonitor audio awak malam kini. Audio awak, visual awak baa, ah, mohon dikasih komentarnyo. Uda Arista selaku juaro di Saluang Dendang Cimpago Talang. Assalamualaikum, Mamak sarato dunsanak kasadonyo. Waalaikumsalam. Kawan sapaguruan, salam bagurau dan badunsanak. Arif, selamat malam. Assalamualaikum, Uni. Ya, waalaikumsalam. Arista tetap setia monitor semalam kini. Uda Deyong Koto, selamat malam, Da. Thank you, Bu, ya, lah dapek ambo tampil di pentas SCT. Sarik basuo jarang batamu di paguruan tu, Bu, ya. Tolong bacoan duo kali. Jadi, nyo Mbak mamintak tarimo kasih nan sagadang-gadangnyo karano lah bisa tampil di layar monitor SDCT. Mansuri Rangkuti, salamaik malam, Uni Susilawati, salam Da Putra Perdana, ayahnyo anak duo. Ako. As'ad Marta, salamaik malam. Salamaik malam, Uda Afrizal Jali. Salamaik mamonitor, Uda Putra Perdana, Bu Yel, kalau lai buliah kandak jo pinto, naikkanlah lagu Lawang Bagumam tu ciek, Bu Yel. Malai Lawang Bagumam ciek, Uda Putra Perdana. Uda Andak Jafar, Lunang hadir sanak. Mak Rafisal KB, Mak monitor se lah dulu kanakan, ntar kalau ada waktu dimintak lagu beko malam, agiah se lah dulu yang baru-baru datang. Mohon kapado dunsanak kami, tolong komen banyak-banyak. Dunsanak kito nan baru datang, kito dahuluan lagunyo kini. Karano dunsanak-dunsanak kito nan lamo, lai namuah baganti-ganti. Waalaikumsalam, Narista, semoga kito terhibur sadonyo, kecek Mamak Freddy. Mak Sawali antri lagu Tanyo Baliak ciek, Bu. Tanyo Baliak, Mak Sawali. Salamaik malam, Niniak Mamak sarato sanak sapaguruan di Lapiak Gurau SDCT. Rahmat Mulia Akbar, salam untuk Sida Siteh-Siteh sanak. Sia tu? Bang Alek, assalamualaikum, waalaikumsalam, cinta SDCT sedunia. Semangat Bang Alek, Mulyardi Pasla, Malang hadir sanak, yop. Uda Afrizal Jali, Jakarta hadir ni, yo. Urang Selimpek hadir, audio sangaik barasiah, Buya. Terima kasih, Pak Saye. Liputan Dharmasraya hadir, Putra Rang Melayu, selamat malam. 158 akan lah 182 Mak KB di layar monitor kito. Jul Tanjuang, Cianjur. Mak Freddy, selamat malam baliak, Pak Freddy. Semoga kito di rantau ko terhibur. Sapo wak ciek Susi, kecek mak, kecek nyo Mbak. Jadi jan lupo lagu Uda. Nonton ciek lu, Pak Samsu. Terima kasih kirimannyo. Semoga menjadi amal ibadah. Ardito Cleopatra, Ratok Padang Gantiang, Cik Uni ambo. Ata. Malam Uni. Aai, Bang Alek asli masuak awan malam kini, mintak lagu Peraiso, Baliak ka Nagari, parasaian Bang Alek. Baliak ka Nagari, Perai. Api ko lagu kaja bakaja, Perai dak bagir. Jaringan kurang elok, Buya, 178, yo, 183, monitor 180, ah. Samsuarni Army, salam kenal, Ami, yo. Jadi, kapado dunsanak kami nan baru bagabuang, silahkan diikuti halaman kami atau channel kami, Saluang Dendang Cimpago Talang. 50 bintang dari Uda Putra Perdana. Pak Saye, bantu share-share baliak dunsanak. Bantu share-share. Atau, ah. Kalau permintaan Facebook tetap co nan biaso, itu target bintang kito 2500. Fatih di Limo Maneh hadir Uni, Nofrimel Jamra, yo, selamat malam Pak Nof. Herman Hasan, ambo taragak mandanga Singgalang Jaya, salam dari Herman Hasan Channel Padang. Weh, bayo ko. Herman Hasan Channel Padang, ya. Uda Aris Gampo, Lampung hadir, selamat malam. Bintang wak baru 50 malam kini. Target wak 2500. Bakandak ka lagu Suayan Naik ka Turun ciek, Buya. Neri Kampai hadir, Uniel, yo. Bantu share-share baliak. Jadi, Mak Sati lah tibo ko lah, Mak Gawai, Pak Zulkarnaini ado muncul? Ndak ado, yo? Mak Gawai, Mak Sati, ah, tu. Kalau tibo Mak Gawai, Mak Sati, beko mungkin ado informasi. Jadi, dunsanak kami kasadolahnyo, kami selaku pimpinan Saluang Dendang Cimpago Talang mengucapkan tarimo kasih nan sagadang-gadangnyo atas support dunsanak di malam minggu terselenggaranyo Alek Gadang Saluang Dendang Cimpago Talang. Alhamdulillah, artis salamaik pulo pulang pai. Alek kito sukses pulo berkat dukungan dunsanak kasadolahnyo. Uda Neri Kampai hadir, Niel Firman Long City, mantap Uni. Bantu bagikan ciek, Uda Neri Kampai, Firman Long City, Irfan Zaki, Kamaraun ciek Niel. Buya, ambo pamit dulu, tebing hujan labek. Salam untuk dunsanak yo, Punieti. Amin dari Lubuak Buayo, salam Cik Ni, yo. Uda Ris Gampo, Doris Nando, bantu share-share. Marzuki hadir dari Ujuang Batu Riau. Satrius Uni, Batam hadir. Nah, tu ah. Apak numpang se lah malam kini, Bu. Jadi, Pak. Nah, tu ah. Jadi, alhamdulillah, barakaik dukungan dunsanak kasadolahnyo, sebagaimana yang diinformasikan dek Mak Sati. Bahwasanyo Saluang Dendang Cimpago Talang itu tanpa sponsor. Yang mensponsori kito adolah dunsanak kito kasadolahnyo. Mulai itu dari donasi pitih sampai ka donasi bintang, sampai like, komen, dan share-share dunsanak itu merupakan donasi kasadolahnyo. Jadi, berkat kito basamo terselenggaralah gurau samalam suntuak. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah dulu ka Koto Alam bareh maha. Terima kasih, Bito, 100 bintang. Putra Danau Kembar, selamat malam. Darman Adang. Koto Alam dek bareh maha, ai ko maha ka dibali juo, oh, nye ombak, oi, dibali juo. Jo urang rantau lah kami takana, musim pabilo ka basuo, lah musim pabilo ka basuo. Oi, bakandak lai indak tatagun, baitu gurau samalam ko. Oi, baitu gurau samalam ko. Kasiah sayang lah tabaleh balun, naiak ombak lah ka pai sajo. Oi, naiak ombak den lah pai sajo. Bawang iyo kini lah maha, dek Daris tawi malam kini, Daris tasamalam kini. Oi, nyi ombak, tolonglah danga, sampai ka manonyo malam kini, nyi ombak den lah samalam kini. Salamaik malam, Uda Syahriatan, lagu Bulu Babi, Pak Dafrizal Daf, Bogor hadir, Cikgu, terima kasih kepada SDCT nan lah magiah permintaan ambo malam minggu patang ko, Dendang Tanjuang Balik. Bantu bagi-bagikan ciek, Pak Dafrizal, kini buliah juo minta lagu, Pak. Marafisal kabel, lawan bana nyi ombak tu lai, iyo. Mano balosnyo nak do kalua lah doh. Disese bana nyi ombak samalam kini, boy. Nyi ombak tetap disese kalau karano baliau palalok sanjo. Pak Wirdi, salamaik malam, Pak Wirdi. Uni Susilawati. Mak Sati, kama ko lah, Mak Sati, Mak Gawai. Oi, bagurau dek nyi ombak, Bunyi ombak, oi, dek malam minggu. Bunyi ombak rintang agak, agak, tantu mintuo ditangko ragu. Bunyi ombak den lah ditangko ragu. Ayo, Uda Putra Danau Kembar, oya Ambacang lagunyo. Ah, diputa lengkok baliang-baliang, diagiah dulu ka balam-balam. Bantu bagikan baliak sanak. Iya, kurang rancak sinyal awak. Diagiah lagu ka balam-balam, oi, balam-balam, oi, mintalah lagu samalam ko, balam-balam, mintalah lagu samalam ko. Tasinta kami balam-balam, aduh, oi, tangah malam, kanduang baraso ka mambao, lah balam-balam, oi, bailah ka mambao. Agak tabedo, takuik ai Bang Alek mintak lagu Diseso Cinto ai. Tak bisa kalau peres. Terima kasih Mak Freddy 200 bintang. Dari Pisar Caniago, selamat malam. Eh, hei, balam-balam. Ya. Selamat malam, Bu Emma. Agiah taruih Mak Freddy. Oi, nan bakanda balam-balam, aduh, aduh, oi, balam-balam, sayang-sayang, aduh, aduh, oi. Lagu nan iko balam-balam, aduh, aduh, oi, balam-balam. Ai, nan lah patuih balam-balam, aduh, aduh, oi, ati den ibo. Kasiah jo inyo tabangkalai, lah balam-balam, kasiah jo inyo tabangkalai. Darajo Linduang, selamat malam. Balam-balam, aduh, aduh, oi, lo balam, baulah sayang-sayang, aduh, aduh, oi, ati den risau, balam-balam, aduh, aduh, oi, lo balam, bau sayang-sayang, aduh, aduh, oi, ati den risau. Ah, tu ha. Diputa, puta lengkok baliang-baliang ka lagu Buru Babi. Permintaan Syaril Tan. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Babi lapeh lupalah lari, samuik di karan lah manyalak. Babi lapeh lupalah lari, samuik di karan lah manyalak. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau di malam kini. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau di malam kini. Bara ka lamo den banangko, mananti di malam kini. Bara ka minantu awak ko, minantu awak di Banten. Beliau mudo, saangkatan jo Cikgu Malai. Ande. Oi, pawirdi ka lai tibo, bagurau samalam kini, Mak Sati den di mako inyo, lah panek awak dek mancari. Mak Sati den di mako inyo, lah panek awak dek mancari. Kok nak berjaya di udara, bantu dek kito basamo-samo. Kandakkan lagu nan takana, diancua juo mandenangannyo. Dek Bang Alek cubolah kana, barakat lamo macam iko. Rajo Linduang, Rajo Linduang ko di ma ko? Di Parak Lado kini, baa ko dalam Parak Lado samalam ko ari? Hah? Ko maha lado ni cilok urang rasakinyo nah. Eh, lalah leh. Maha lado lah lalok lo samo jo lado. Elok-elok angek-angek deh ko. Agiah lalu urang muni lado, ha, apo ko? Arek-arek lungga. Arek-arek lungga untuak Rajo Linduang. Ya. Rajo Linduang. Kadang-kadang, profilnya apo, ah? Profilnya bawang. Ya. Urang Mudi Aia, cek ai. Sia namo ai? Salam dari ambo Dumai Riau, Cik Ni. Salam untuak sanak sadolah, agiah arek-arek lungga. Akonyo, ah, kalua bana sakali Roni De Leon. Onde Rajo Linduang mamintak arek-arek lungga. Bialah awak jo Bang Roni lah mandendangan. Bialah arek asa lenda tangga. Putra namo aja. Arek-arek lungga kami mandendangan. Arek-arek lungga, lungga, jan arek bana. Ah, tunggu lu, Pak Cik. Yo, Rajo Linduang berarti urang Malayu, nah. Marumai ai. Oh, urang Soa Gadang ko. Agiah lah, Cik ai, Tiga Putra ko. Eloklah manongkan dah, oi, pikia dulu sagalo karajo, oi, ka dipabuek. Kalau si padusi talampau cimburu, oi, parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Kalau lah cimburu, itu tandonyo sayang. Kok balabiah bana, tando bini lah berang. Banyak lah tabaliak di zaman sekarang. Cimburu laki-laki labiah bana kato urang. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Ai. Mamak Singo Barantai, kalau ambo malam kini ko monitor sajo lah, Bu, ya. Taimbau di ujuang pantun alah ka jadi juo. Neh, Da Singo Barantai ko iyo elok budi ko, elok baso, budi baiak, baso baiak, budi katuju. Uda Jasri Minang, Malaysia, selamat malam, Uda. Atau, cantik bana Cek Rajo Linduang. Iyolah, sia ai mah. Bang Alek punyo ko. Bang Alek Jakarta. Kama di Punta, Lengkok Baliang-Baliang. Diagiah dulu Kamaraun nak? Kamaraun permintaan Uda Irfan Zaki. Basaba dulu dunsanak kito nak lai. Bantu share-share dulu dunsanak. Ya, bantu share-share. Uda Putra Papeh Kusuik, selamat malam, Uda. Kelok bakelok, onde si Ujuang Tali, ambiak buah kampayang. Ka mano Babang, Bang Zaki, yo ka pai, bialah kami manuruikan. Lah kamaraun ka Singkarak, lah pai ciek pakai badak, deh, dak pakai badak, oi, di ma yo kini. Ya. Oi, nan bakandak, onde kamaraun, Bang Zaki bana samalam ko. Kasiah jo awak, oi, nyo baleh balun, jo anak gadih urang Sabimbiang yo. Lah kamaraun ka Maninjau, pai ciek sori layau, deh, dah sori layau, oh, lalai di ma yo kini. Ai, nan badendang, onde surang sajo, baitu nasib malam ini. Oi, jo Bang Zaki, kami taragak pulo, di ma nyo kanduang kami nanti. Kamaraun ka Bukittinggi, pai ciek jo Babang Zaki, deh, jo Babang Zaki, oh, lalai di ma yo kini. Uda Arista, oi, jo Singo Barantai, sakawan kanduang malam kini. Bialah kasiah ombak, oi, indak sampai, asanyo namo pai banyanyi. Lah kamaraun ka Bukittinggi, lah pai ciek jo Babang Zaki, deh, jo Babang Zaki, olah-olah di ma yo kini, ai, kini bamain. Atuh, merah baju Buya kini, ambo pun pakai baju merah malam kini. Ah, tu iyo pi ba-WA-WA-an wak tadi dak? Ha, samo-samo pakai baju merah. Terima kasih banyak. Da Jali, selamat malam, Da Jali. Ha, tolong monitor bintang awak, Cik Firdaus. Mangopi dulu tukang saluang. Alun tibo pambali kopi lai doh, Da. Uda Rajo Linduang. Ha, tu ah. Ha, kok lai apo ko dak dipijua lado nu dulu. Ha, sasadang munian lado jo tu, kok lai ado kopi-kopi apo, antahlah kinyak ah. Kalau koto. Di suku Balau apo ko? Malayu ko? Namo Putra, ya. Atau baulah pulo sinyal. Iyo, baulah sinyal nanti nyek nak naik. Emang baulah, Bu, ah. Alah, alah, Bi. Ndak. Atau kama lai? Di Punta Lengkok Baliang-Baliang, Singgalang Jaya, permintaan Uda Herman Hasan. Urang Melayu. Didaki baliak ka Singgalang Jaya. Insan jauh. Uda Rajo Linduang. Oh, singgahlah tadanga runtuah urang babaliak iko jalan, urang babaliak iko jalan. Nan lah patuik ati den rusuah dalam sairiang baindahan. Tuan noi lah baindahkan. Nan singgalang ditutuik awan nan marapi, tagak manjago tampek nan dari bukik tinggi. Tali den sangko kabuaian, kantuangan diri makironyo, jarek samato jo jarami. Indo puro jalan ka tapan di painan basimpang tigo, tumbuahan dagang dari nan di kudua lakek pasangan bareringan dipikua juo. Indak dapek baranti. Tinggi puncak Gunuang Singgalang, Talago Dewi Diatenyo, aianyo janiah untuak mandi. Kok dahulu raso ka sanang, nan kok kini sasalan tibo, indak dapek mangadu lai. Singgalang Jaya, namo dendangnyo. Singgalang Jaya, kami dendangan. Di ma lokasinyo di Palokoto ni? Di pangujuang jalan di bawah Bukik Okoh. Lai tantu awak dek Uda Rajo Linduang tu. Awak adiak Kak Sutan ngah. Ha, suku Kutianyie. Siapo nan lai tantu dek balau ko lah kan. Di Palokoto ngah, kok lai pai baburu. Ha, di bawah Bukik Okoh bana, di bawah kaki Bukik Okoh. Ditantang oto bapesuang. Ha, kok lai ado pai muek tomek ge kamari apo tu lai tantu nah. Ha, ko dak asali urang apo tu. Mano ko? Di aia. Iya. Urang Taluak lah, Bang. Iya, urang Mudiak Aia asali, asali urang Mudiak Aia nah. Tapi ko dak tantu Palokoto ah. Ai dak ro tu. Ya, jan lupo lado agak sasamba dek lai apo eh. Ai, akun Bang Alek takunci ciek. Banyak nah gaya Bang Alek ko mah. Dak usah se buang lagu Bang Alek ko lai. Yo, sabana lamak Gros malam kini, yo Singo Barantai pueh kito mandanga kecek Uda Aris. Tapi jan banyak-banyak kandak malam kini. Alah ambo bagikan ka 30 grup FB uni. Terima kasih Pak Herman Hasan, lagu lah naiak pulo, galak-galak Uda Rajo Linduang ko. Batua. Galak-galak eh, dak tantu Bukik Okoh batanyo lu di Palokoto di mano, ciek ikonyo ko. Tak ado nan selain-selain dari iko deh. Pas di bawah kaki Bukik Okoh bana deh tantang oto bapesuang. Ha, siapo nan lai tantu urang Palokoto, Uda Rajo Linduang? Eh, lalah leh. Ha. Bukik Okoh tu di ma tu, Buya Malai? Di Salimpek dah, dak jauah nah dari bukik tu. Ka bara kilo bana lah dari Bukik Tinggi. Kok dari Malaysia, yo jauah nah dah. Nah. Uda Rajo Linduang ko, dak am lai tantu. Ha, laki Dewi. Ha, di Kutianyie nah. Ha, tu nak pisang kami nah. Ha. Banyak lah carito ko ah. Kama lai? Palala juo mintak lagu Singgalang Jaya. Lah naiak Singgalang Jaya, baru sontak ko mati nah. Baru naiak nah lu. Bantu share-share baliak dek sinyal awak, iyo kurang buruak. Kurang baulah. Iyo. Lai samo suku awak mah ni, yo, yo, Irfan Zaki. Jadi kami basuku Kutianyie siko ngah, Kutianyie Salimpek. Kutianyie Baruah namonyo ko di Salimpek, nyo Kutianyie dek banyak weh. Lai kateh. Lai tantu, ha, kalau lai tantu tu nak pisang kami kontan bana dah banduak-anduak, ado si Kabuik, ha, ado Ono, ha, ado si Barat, ha, tinyo sae nah. Ha, tu kontan dak banduak-anduak tu. Tunai nah. Bu Devi Asri, salamaik malam, Bu Devi. Tanjuang Balik. Bantu bagikan baliak bintang awak 400 baru sanak. Tanjuang Balik, Pangaleh, Pangkalan Kapeh, pino-pino, Demak dalam padi, Olalai dalam padi. Ada singo barantai mancari lapeh, takuik ino darista, sabab jo kami, Olalai jo kami. Ado si Dopan, akan lai tantu, ah, sabuik lah sadeh. Nah, intinyo sae nah. Dopan, Barat, Kabuik, ha, sabuik lah banyak di karuah tu nah. Tu kontan dak banduak-anduak tu. Ai di agiah Demak ka Tanjuang Balik, Salimpek juo Demak nagarinyo, Olalai nagarinyo. Oi rantau, ndak capek babali. Mono bana, Bang. Ibo bana. Oh, mono. Mono bana mah, ai. Malo. Aai, kelokan lagu ka lagu kito baduo. Ndak bisa. Nak, Bang Alex, Singo Barantai, kalau minta lagu jan diagiah. Ha, tu pasan kareh Uda Arista nah. Kami manuruik Uda Arista, sia-sia nan ka diagiah lagu malam kini. Ha, tu lah. Partamo, Uda Singo Barantai, nan kaduo Bang Alex. Nah, karano bintang awak 400 baru. Kama lai, eh? Diagiah dulu ka Lubuak Sao, Hendriko Kiper. Bantu share sanakku. Minta lagu ciek Pak KB, kecek Mama Anwar Effendi. Jam bara Mak tibo di Sungai Lasi tu? Atau manginap lo dulu di apo? Di Aia Dingin. Pak Wirdi, kama Mak Santi Denai, Pak Wirdi? Panton kotas-kotas bagai, Pak Zulfahmi Suaimi Kamang Sayo. Mama Harimau Agam lah pulang kok dari Bangkok. Ah, kirim ka kami oleh-olehnyo dari Bangkok, Mama Harimau Agam. Pak Wirdi suruah masuak Mama Harimau Agam. Makasih, Mak, 200 bintang. Jule, selamat malam, Jule. Lubuak Antaran Dama, Daal. Daal, Lubuak Antaran Dama, yo nak kalua baputa sajo, ha. Lubuak Lasau. Lubuak Lasau, oi, di Maninjau tampak nan dari lah muko-muko onde riko, ai, lah muko-muko. Romiati samalam. Jikok den tahu lah ka tarambau, harap den namuah lah dibimbiangnyo. Aduah, aduah, lah dibimbiangnyo. Iyo ka ngalau kito, ka ngalau kito, ka ngalau di tapi kampuang, onde kanduang, oi, di tapi kampuang. Iyo bagurau kito, bagurau kito, bagurau mangana untuang, onde kanduang, oi, mangana untuang. Oi, nan ka pulau, oi, nan ka pulau mancariang udang, kanai lai ikan dek tali-tali, Hendriko Kiper, oi, tali-tali. Kami ditimpo, oi, dek nan malang, musim pabilo basanang ati, pada Rizal, oi, basanang ati. Dialia lagu, dialia lagu, oi, ka nan iko lagu nan lain, dek ado pulo, dek tuan ai lah ado pulo. Oi, raso rusak ati jo batin, oi, dek manangguang dek sansaronyo, dek tuan ai lah sansaronyo. Dunsanak kasadoalahnyo, paralu kami informasikan bahwasanya akun Facebook Pak Ilham Rizal itu dibajak oleh urang nan indak bertanggung jawab. Karena beko di antaro dunsanak kami nyo ado nyo kirimnyo di Saluang Dendang Cipago Talang ka grup-grup itu, jo gambar-gambar yang tidak senonoh, itu bukanlah beliau. Karena akun beliau kini sudah dipergunakan dan dibajak oleh orang yang tidak bertanggung jawab. Jadi itu informasinyo. Karena untuang nampak tadi post, apa, komentar Bang Alex, postingan Bang Ilham cakap-cakap. Jadi kami bantu menginformasikan, karena di FB pun lah beliau informasikan. Itu beberapa di antara kito ada yang ditandai secara pribadi, ada yang dilangsuang ka grup. Jadi itu mohon perhatian kepada seluruh dunsanak kami, bahwasanyo Facebook Pak Ilham Rizal itulah dibajak dek urang nan ndak bertanggung jawab. Nah, tu informasinyo. Jadi mungkin, yo, baa kok diam sajo, ah, itu. Yo, baa lai. Nah, jadi itu yo, Bang Alex, informasi untuk akun Pak Ilham Rizal. Karena, atau, cek sound. Karena tadi kami pun lah sempat chatting di WA, bahwasanya akun beliau, jadi Pak Wery, kasadonyo Uda Afrizal Jali, karena kito nan tergabung di grup SDCT itu pasti akan melihat postingan Pak Ilham Rizal itu dengan gambar-gambar yang tidak senonoh, karena akun beliau lah dibajak dek urang nan indak batangguang jawab. Nah, tu. Pito Sati, Soyan Belenggek, Cik Ni, Mak Katik Maju Indo, mano bana? Mah ai, apo ko? Ai, kelokan lah lagu du, ka lagu kito baduo ndak bisa. Iyo, ma bisa. Bisa nah. Romiyanti, selamat malam Romiyanti, kawan denai. Bantu share-share, kok ado bintang kirim kamari. Nah, kok ado pitih masuakan ka rekening. Pak Wirdi, Uda Alwan Rial, terima kasih, Mak Freddy Freddy, 200 bintang tertanda SDCT. Minta lagu Maik Ka Turun Ciek Ni. Kela Rantau Bara, Uda Rajo Linduang, awa. Baiklah, ampos, atau itu nah. Minta lagu ciek, Cikgu, Padang Magek Basiang. Atau kecek Uda Daf Rizal Daf. Ndeh Bang Alex, baa kok diam sajo, ai tu. Baa lai. Cikgu maalang-alangi Bang Alex, si baa lai. Permisi lu, permisi lu apak lu, permisi apak lu, Bu, yo, Pak Samsu. Istirahat apak lu, yo, jan lupo lagu Uda. Jadi, bantulah di-share dulu ah. Kalau di grup yang awak pegang, jan cubo-cubo balatakan gambar-gambar yang indak senonoh tu, awak blokir sajo nyo, Bu, yo. Dah, kebetulan dah grup Saluang Dendang Cimpago Talang yang itu tu bukan awak adminnyo. Nyo bantuaknyo, nyo waktu tu adonyo sekitar di Jakarta, antah di, pokoknyo di Pulau Jawa nyo. Jadi nyo bueknyo grupnyo Saluang Dendang Cimpago Talang, diloloskannyo lah postingan di Facebook Pak Ilham ko gitu. Nyo kan duo tu Saluang Dendang Cimpago Talang tu yang banyak pengikut tu, itu yang diloloskannyo itu bukan awak adminnyo. Bukan kito kru SDCT, tapi mengatasnamakan Saluang Dendang Cimpago Talang. Itu informasinyo. Di grup yang ciek lainnyo baru ambo tu, ambo tolak postingan yang model itu. Jadi itu informasinyo, yo Uda Putra Perdana, bukan ambo yang meloloskan itu, bukan ambo yang memegang adminnyo. Jadi urang nyo bueknyo namonyo, mungkin awak ado di ateh, dibueknyo Saluang Dendang Cimpago Talang, sehingga nyo kini lah punyo pengikut 8.000 labiah, ndak salah. Tah. Uda Jo Ramses, Afrizon dari Yogyakarta hadir, Cik Niel, yo. Pak Wirdi, terima kasih bungonyo banyak-banyak. Minta lagu Baburu Babi, Cik Bu Aldi Ferry lah naiak tadi Baburu Babi intun. Atu ah. Serli Mustika, sampai basuo awak di Talang Babungo ni tanggal 1 bisuak. Manga tu? Samalam. Samalam. Manga tanggal 1 wak, Serli Mustika? Talang Babungo tanggal 1 bisuak. Iyo, iyo, iyo. Serli Mustika. Mungkin dia awak di Cipago Talang. Uda Afrizal minta lagu Kutang Barendo, Cik Niel, jan lai. Nan lain-lain se lah, lagu tu maleh ambo eh. Lah di-share kini adiak denai, iyo ni. Saba ni. Asa saba pambagian rato. Mak Sati denai, Mak Gawai, Pak Zulkarnain ni ka mano balo lah takalok se kok. Uda Zainal Abidin ni saluang Haji Sutan Sati, Cik Ni. Saluang Alga se lah sanak. Sagan lo awak mambaok balo kamari sorang-sorang sajo. Cikgu tahu nggak kalau cinta Aai ka Bang Alek tu dak tasangkuik dek bintang gai do, tapi iyo bana dari lubuak atinyo bana. Iyo, baa ka indak pulo Bang Alek. Ha. Pak Zulkarnaini, iyo Mak Gawai, lai caliak pulo tadi Mak Gawai, kiro kok lah ado pulo di antaro dunsanak kito yang jualan online. Nah, itu tu mah Mak Gawai. Jadi mohon ambo klarifikasi, denai klarifikasi samalam ko, bahwasanyo akun Pak Ilham Rizal dibajak dek urang dak batangguang jawab. Dikirimnyo ka grup Saluang Dendang Cipago Talang yang bukan ambo adminnyo. Ha, tu ah. Jadi lah berbagai-bagai kini tu. Jadi beko nyo klaim lo awak. Ha. Kalau di ambo ndak ka diloloskan gai tu doh. Itu, kincia tu ciek ni samo jo Uda Putra Perdana tu nyo, sia se lah bakirim model tu pasti diteli satu-satu. Ha, tu. Aldi Ferry kincia tu ciek ni. Ha, tu buliah tu Aldi Ferry. Tapi kok nan cucu tadi tu judulnyo dua. Ha, sagan awak. Jadi dunsanak nan mamintak saluang Haji Sutan Sati, nan untuak malam kini saluang Alga se lah. Ha. Uda Afrizon, siapa yang mau makan datang ke kapal Uda Jack di Yogyakarta ni ya, onde kok tahu ah dulu dah Uda Afrizon ko di Jogja awak turuik ya. Pi baa lai. Serli Mustika, dak ado Uni kanai undang dek urang Talang Babungo ni, keceknyo Cipago Talang ko, ninyo sadang live di Solok kini, kecek mamak awak di Talang. Nah, ado doh acara di Talang tu. Pak Imran Sungayang, Ratok Padang Gantiang, ciek merah padam pipi bebek Bang Alek. Katik Bandaro Kayo request ciek un, Solok Bacangkeh. Eh, Bang Alek. Bang Alek masuak awan, dima pulo nyanyi ka kami baokan. Kalau dikirim bintang 1000, baru Bang Alek kami pupua samalam ko. Nah, tu. Indak, jan cubo. Jadi, nan maambok-ambok tu kiro lampu ko ga? Iyo. Jadi, baradunyo jo cayo yang iko ko ah. Indak. Nok ai leh. Iya. Pak Palu, Mak Gawai, Mak Sati, mano balo gua? Pak Wirdi lai tibo. Mak Rimo Agam lah pulang dari Bangkok, Pak Wirdi, Pak Anton Kotas-Kotas. Deh, ba, aku nak garik-garik iko. Ha, ha, ha. Deh, dah. Ha. Apo caro dah? Ha. Eh, iyalah. Bintang awak bara? 600 bintang baru. Ah, iyolah, sansai samalam. Caliak dek Uda, onde Da Banda Aceh, di ujuang pulau, onde talataknyo, di ujuang pulau, onde talataknyo. Harato bando onde labiah tande, sanak sudaro lah diguluang ombak pulo. Sanak sudaro lah diguluang ombak pulo. Ah, kecek Pak Zulkarnaini, bilo ka diulang gurau samalam suntuak ko, ko mamak-mamak sarato dunsanak? Mohon di komen-komen di bawahnyo, bilo ka diulang baliak. Pak Rimo Agam lah masuak nakan, mano balo, Mak? Bapo ko dak kalua di layar kami ko ah? Balo di Bangkok tu mah. Lagu adiak ciek, Bu. Cikgu, please, biarkanlah ai manenangkan Bang Alek nyo. Ah, 200. Ada agiah, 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 agiah lah lagu Bang Alek. Ada, ada. Ya, sudah lagu itu ya, Bang Alek. Makasih, Bang Alek. Ah, untuk ai semek lah dah. Kecil tu lagu Bang Alek. Saminggu pai lai, caliak jo mah. Caliak se, ai tu, apo. Tapi ai duo pantun baranti. Kalau ado tambah bintang, lanjut. Ah, kok ndak barantian se lai. Duo pantun se lah, sampai bintangnyo 200 nyo. Banda lah kariang, samak lah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Suku lunggah pasal lah rapuah, co iko nasib si kincir tuo. Suku lunggah pasal lah rapuah, co iko nasib si kincir tuo. Marato kincir ka bakeh lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Abang Malek, alah, sanyak tu se. Alah, lah duo pantun se nyo, dak ado komen, entah lah lalok ke nyo. Pas sajik-sajik nyo badendang. Hanyo lah lalok sen. Alah, nah, putuih nah leh. Kama leh antaran dama untuak Daal. Ma ko ndak nampak Mamak Harimau Agam tu yo? Mamak Harimau Agam, tolong dikomen. Wah, imbauan Mak Gawai, sarancaknyo capek kito ulang gurau samalam suntuak, pokoknyo jan sampai kalah pulo dek grup yang lain. Hande, kuyo ko. Sumangaik Mak Gawai. Manonyo komen-komen dunsanak kito? Kito dukuang basamo-samo, Pak Zul, kecek Mak Freddy, ah, tu nan paralu. Marilah, tinggalkan like dan komen, sebel deh. Kan abang lagi Zoom. Kasian deh lu. Nambah bintang gak? Nah, andak dimatikan saja. Diagiah lubuak antaran dama. Kalau Bang Alek mah cukuik 200 bintang, duo pantun. Di ma lubuak antaran dama. Ai di jorong biru ko. Ai di jorong biru ko. Dek. Kanduang ko manengahan. Lubuak ditimpo ujan gadang. Lah malimpai di lubuak tampek rang kampuang mandi-mandi. Pandai-pandai anak batenggang. Nak jadi suak anak tagamang, iduik kami tak lamo lai. Lah sanang ati urang kampuang, lah panuah lubuak tampek mandi. Mak Feby den oi malam ko. Pacik pitaruah dek nan kanduang. Kok mangabek elok jo budi. Kok jo tali ka putuih. Atau itulah permintaan Mak Freddy kito, Juda Alwan Bira barado di Koto Tua Agam. Atau demi ai jan amuah kalah Bang Alek, ya. Itulah. Salamaik malam, Rina Octavia, Rina Sungayang. Salamaik bagabuang jo Saluang Dendang Cimpago Talang. Uni Susilawati, ndak gurau adiak kini tu. Mantap gurau samalam kini, Buya. Ndak kurang mantap dah, sinyal ndak amuah doh. Ndak naiak doh. Aha. Ya. Cikgu, cikgu tak pengertian banget sama kami berdua. Bang Putra lah diagiah tahu Bang Alek masuak awan, masihnyo mainkan perasaan Bang Alek jo Ain. Ih, baa, kami suka dong memainkan perasaan seseorang. Itu lo kami nu mah, kelebihan kami. Bagi mamak-mamak sarato dunsanak ambo nan lai setuju maulang gurau samalam suntuak sacapeknyo, tolong komen di bawah iko. Nan paralu kito barek sapikua, kok ringan sajinjiang, saiyo juo mangkok bakato. Sasuai juo kito mangkok manjadi, bilo kito datangkan artis yang lagi tenar saat kini. Tu ah, imbauan Mak Gawai. Tolonglah komen cek Uda Jali. Pak Wirdi mano Mak Harimau Agam deh, Mak Sati deh, ko ka mano ko lah, ilang lo aka deh nah. Dak sanjo den imbau-imbau lai dak Al. Ah, tolonglah di WA Mak Sati tu tiok dak Al. Mak Harimau Agam tolong buek komen-komennyo, Mak, dak ado doh, mano balo ko Mak Harimau Agam ko. Manonton sajo adiak kak malam kini, dak acara adiak kak doh. Istirahat dulu diak kanduang, ah. Antu ka, bu pitih tu lah untuak PKJ. Iyo, amin. Ha, manonton se adiak malam kini ko, sinyal kurang rancak. Jadi, mohon dikomen dunsanak kasadoalahnyo, bilo kito live, live. Bagurau mandatangkan artis-artis papan atas. Itu. Nah, sarupo si Rina Sungayang dunsanak tu, ah, tu artis papan atas sadang mamacik di zamannya, nah. Apa lai? Ah, apa lai lagunya? Ko ntar lagi, apo, Mak? Abih lah siaran awak, ah. Inyiak sarugo gisiak sanak. Apo nan ka digisiak lai? Ari paujan sajo manjamua tak lo kariang. Apo ka manggisiak? Ha, apo aka lai tu, ah? Bapo aka lai Bang Alek? Kok dek Mak KB sasuai se, kapan kita lanjutkan lagi? Dak Al, komen dak Al. Mohon komen-komennyo. Nah, tu ah, tolong dikomen-komen. Komen-komen. A lagu lai. Lintau Basiang untuak Pak Dafrizal nan barado di Bogor. Urang Lintau pai basiang, nan ka pulang hari lah sanjo, iyo rumi batenggang surang, kamalah untuang ka denai bao, kamalah untuang ka denai bao. Gamulo tumbuah dalam parak, pucuak manjelo ka pagaran, ati risau den bao galan, nan bapaneh manganduang hujan, nan bapaneh manganduang hujan. Urang Lintau pai basiang, Nan lah rimbun tumbuahnyo padi, tapi sumangai rang basiang, den tompang galak ka nan rami, den luhua tangih di nan langang, den luhua tangih di nan langang. Sariak di hulu Talang Nipih, batungkek Sutan di muaro, malah dahulu alun Nabi, kini batumpuak sansaronyo, kini batumpuak sansaronyo. Atau Mak Gawai, mintak lagu Soloek Talam ciek, induak kaset bana mambaokan. Kok itu yo mintak Minas Alga dulu nah. Soloek Talam tu. Bajanji yo. Malam Minggu kah? Bajanji Alga malam Minggu. Pak Palu. Uda Madi Sutan Mantari-Mantari, terima kasih Uda lah menjadi pendukung Lintau Barotan lagu beliau. Semoga menjadi amal ibadah. Jadi dunsanak, kalau dunsanak jadi pendukung, beko ado tombol love warna hijau. Atau silakan jadi pendukung, takan titiak tigo warna ungu. Atau diagiah dulu Kalawang Bagumam. Jan lupo Buya Malai. Diagiah bana lu lagu Uda Putra Perdana ko. Sudah tu Lintau Barotan lagu Uda Madi Sutan Mantari-Mantari. Kalau lai wato kito, dikilang ka budi jarangan. Oi, dilai sanang caro. Di batin mabuak paratian. Tuan ai, napa Nan manyilau asi rayokan. Lah hilang baiak nan dahulu. Oh, silang salisiah kamudian. Oh, bagumam tangih bagumam. Nan manyilang ka budi tanam. Tangguli ka ma dituangkan. Oi, tantang nan lah nyo suluah padam. Ka ma lah kaki den langkahkan. Dapua tarawai ka den langkahkan. Manitah pusaka urang lawang. Nan tangguli dikacau juo. Ari ujan payuang den kambang. Ratak nan malang basayuo. Oi, bagumam tangih ambo. Yo, Mak Ramalah Hanyuik. Diagiah dulu Lintau Barotang, permintaan Bang Madi bana, nan baru manjadi pendukung sabanta ko. Jadi, kepada dunsanak kami nan alun bisa bakirim bintang, nan balun bisa maisi rekening, silahkan manjadi pendukung kami. Jadi, dunsanak, paralu kami informasikan bahwasanya pendukung itu berbeda dengan pengikut. Pendukung itu silahkan dunsanak takan titiak tigo warna ungu di sabalah bintang. Itu dunsanak akan berlangganan jo kami. Ada lagu adiak tu ni, Harimau Salimpek, kamari je lah. Awak di Salimpek mintak lagu lo. Urang Malaysia kan ndak baa doh. Urang Lintau pai barotan, mana tabao rotan baduri. Oi, di muko mah indak lah mangasantam, di dalam indak elok lai. Oi, di dalam indak elok lai, di tarulang den samalam ko. Terima kasih, Pak Dasrul, 50 bintang. Ketua KPID Sumatera Barat. Terima kasih 50 bintangnya. Sukses selalu buat Pak Dasrul. Nah, bantu share-share Pak Dasrul ke grup-grup luar nagari. Urang lah Lintau pai barotan, Bang Madi nan tabao rotan baduri. Oi, dahulu asa urang tanyokan, kini lah pangkek nan urang cari. pada di sabalah bintang, pas awak live ko, ah. Ah, Uda takanan tu, ah. Ah. Berlangganan. Ah, Uda pencet tombol berlangganan tu. Atau konten eksklusif, postingan video, foto, polling. Ah, diskon premium, video siaran langsung. Ah, tu, ah. Ah, tu berlangganan tu ado 14.000 per bulan. Itu silakan Uda takan tombol warna biru. Berlangganan, beko nyo tibo di siko tu. Uda Putra Perdana berlangganan dengan Saluang Dendang Cimpago Talang. Ah, tu, ah. Ah, tu carito e, tu caro e Da. Pak Palu, Pak Palu denai, jan sampai dingin carito untuak gurau samalam suntuak, rancak kito cari kato mufakat, saciok bak ayam, nan sadanciang bak basi, kalau dek basamo ndak ado baban nan barek doh. Jadi, mohon beko kito, mungkin dek sinyal kurang rancak malam kini ko. Jadi agak kurang komen-komen dunsanak, saketek pulo dunsanak kito nan datang, di siko pun ari ujan. Jadi mungkin kito cari ari elok kutiko baiak barundiang kito basamo-samo. Ah, kalau lah rami kito tibo Mak Gawai, mungkin agak basaba kito sakutiko. Ah, baitulah rundiang malam kini. Jadi paralu kami informasikan bahwasanyo untuk menjadi pendukung itu silahkan ditekan tombol warna ungu, titik tiga warna ungu di sebelah bintang. Ah, itu dunsanak akan bisa berlangganan dengan Saluang Dendang Cimpago Talang. Nah, tu untuk membantu, itu samo nilainyo jo berkirim bintang. Tu. Selamat malam Mama Azwardi Sutan Batipuah, Ibu Emma Sarilema, Bunga Aisyah, selamat malam. Ha, iyo nak mancogok Mak Sati denai samalam kini. Kemano baliau ko lah? Ku ajo jangko lah tasuo 30 minik lai. Ha, gurau kito salasai. Itulah lagu Uda Madi sabanta ko, Lintau Barotan. Diagiah dulu ka lagu Ngalau Indah. Untuak Pak Edi Zulfirmardi. Oi, nan diagiah dakan ka Ngalau Indah. Di Payokumbuah Deda, oi, latak-lataknyo. Janji jo awak dah kanduang lah balun sudah. Kini jo kawan denai sairiangnyo. Kini lah jo kawannyo denai lah sairiangnyo. Oi, nan malaki-malaki gurau salasai. Oi, nan bagurau-bagurau diansua juo. Rasolah kaputuih-kaputuih mandanga acara. Oi, di sidangan nan kanduang tabayang juo. Oi, lah di sidangan dek kanduang sayang lah tibo. Oi, nan kok jadi dah kanduang, oi, ka malala. Oi, nan ka pulang ondeh dah hari lah sanjo. Oi, alah patuik ondeh dah kasiah baurah. Tampak nan lain dah kanduang, oi, panggantinyo. Tampak nan lain dah kanduang, oi, panggantinyo. Oi, nan dek pandai dah kanduang denai balada. Alah saparak dah kanduang, oi, pisang manih. Oi, nan dek pandai ondeh dah denai batengga. Oi, muluik galak ondeh hati manangih. Oi, muluik galak ondeh dah hati manangih. Salamaik malam, Uda Azmi Tora-Tora, lah lamo ndak mancogok. Oi, Ngalau Indah banyak sabalah kida, sabalah suok ondeh dah, oi, lah ka Situjuah. Oi, jo urang rantau, urang rantau kami takana. Oi, nan lah patuik urang rantau ati den rusuah. Oi, nan lah patuik urang rantau ati den rusuah. Oi, nan kok tahu ondeh dah kaki ka luko, indak den lalu deh dah, oi, ka tapi parak. Oi, nan kok tahu dah kanduang hati ka luko, elok dahulu dah cinta. Eloklah dulu dah kanduang cinto di urang. Eh, nan bagurau, bagurau samalam kini. Maharimau agam ka lai mancobo pulo. Oi, indak ado ne tampak di layar kami. Oi, bukan itu ne mamak kami singajo. Bukanlah itu mamak kami singajo. Oh, jadi Maharimau Agam ko ngirim stiker sajo dah. Makonyo nak tampak tu. Ata. Dari Kaman se bagala Datuak Pangulu Basa, yok, samalam. Kama lai diputa lengkok baliang-baliang. Alai. Apa lagunya lagi? Ado lagu lai bakandak awak tu? Gira malah hanyuik lai. Oi, nan dek Tuan tadanganyo, oi, batu balumpuik, rakan duang, oi, lah nan talompek. Oi, kok tado kanduang lai rasionyo. Oi, Kota Dorong, kabek ganjualah suruik, nak jan batih, mangkabek lah risau juo. Oi, nan bana mangkabek manganjua suruik. Luko nan lamo mangkabek maruyak pulo. Tak tulang den bangalek di mayo kini. Riko Lubuak Sawo lah naiak ko. Bintang awak 800 baru. Dek wakatu kito dakek, ha, bantu dek dunsanak mancukuikkan 150, 1000 bintang awak baganok malam kini. Ha, Racun Dunia ai. Oi, nan dahulu samo baniaik, kini baraso ndak bacampakan. Oi, indak takuik jikok nan bansaik, jan ambiak itu, oi, ka alasan. Racun Dunia iko lagunyo. Kanalah samo dari ko caliak, banan ko buruaknyo untuak ambo. Cari dek Uda jodoh nan lain, oi, kok nyo hino tagah jo ambo. Racun Dunia iko lagunyo. Di siko rusak, oi, dalam hati, kalau banan ko agak agiahnyo. Oi, kok nan ilang alah den ganti, tasaik jantuang dek bangalek ko. Racun Dunia iko lagunyo. Oi, dek dari ko dangakan bana, denai bakato, oi, sabananyo, oi, abih bulan tahun batuka, bansaik taanjak, oi, dari ambo. Racun Dunia iko lagunyo. Kini ko lari malah dek kumbang, dilariak lalu, oi, ka pucuaknyo. Kini ko ambiak Uda dek urang, lah pasai denai, oi, dek lakunyo. Racun Dunia iko lagunyo. Oi, sawah lai pamatang indah, di malo aia, oi, ka tagana. Katonyo, alah panjang karacun dunia, ka mano lagu dikelokkan. Kecek Bang Alek mah, Bang Alek cemburu ai. Mintaklah bintang ka Riko tu. Kalau jo Riko indak bintang doh, kami acok sobok. Bara bana lah dari Bangko ka siko ko. Ndak sajauah Bang Alek rantau Riko. Bisa ditampuah jo Honda, se nyo ndak ko. Manga cameh bana. Kalau jo Bang Alek, iyo gak ragu kami ngah. Terima kasih, Mamak Freddy lah mancukuikkan 1000 bintang, 150 mancukuikkan. Ah, tu ah. Lah tibo, lah sampai bintang kito 1000. Salam hadir dari Pekanbaru, Safrianto S. Jadi itu dunsanak kami kasadolahnyo, mudah-mudahan di pertemuan berikutnyo, ari elok katiko baiak. Ah, rancak lo sinyal andaknyo. Tunggu rayo haji bisuak di rumah ibu ai, ceknyo. Babang Riko pulang. Kan iyo ka tapotong jo Bang Alek sakapalo tu ah. Ah, itu kok jan. Ah, kok jan bintang tu masuak-masuak awan jo. Kirim se lah bintang gak 1000. Habis baterai tadi ni, ah, lah tagiliang lo lagu Rajo Linduang tu mah. Jan sampai pamainan urang tasayangi ai. Ah, ko Pak Ilham Rizal masuak dunsanak kasadolahnyo sakali lai, denai klarifikasi bahwasanyo akun Pak Ilham Rizal, akun FB Pak Ilham Rizal dibajak dek urang nan indak batangguang jawab. Mako muncullah di grup Saluang Dendang Cimpago Talang yang bukan kito adminnyo, bukan kito di siko ah. Dulu lah pernah mahubungi adminnyo tetapi indak digubris. Lah ambo telepon lewat messenger yang punyo admin tu, ah, itulah yang meloloskan, mako dikirimlah ka grup Saluang Dendang Cimpago Talang. Jadi informasi, grup Saluang Dendang Cimpago Talang nan banyak pengikut tu bukan kito adminnyo. Itu pun lah disalahgunakan. Jadi itu informasinyo. Mohon dimaklumi kepada dunsanak kasadolahnyo, bahwasanyo Pak Ilham Rizal kito ko, ah, akun, maaf Bang Alek, ai bintang Bang Alek error. Iyo, ndak baa doh. Asa jan Bang Alek se error, bintang ndak baa doh. Nah, tu. Jadi itu informasinyo yo dunsanak, untuk dunsanak kasadolahnyo. Nah, wakatu kito tingga 16 minik lai. Kama lagu ai lai? Ah, Riak Tanjuang Sani. Agiahlah untuk Pak Wirdi. Ah, kecek dah, tadi ado nan ma-request Ulak Bangkinang dak takana. Siapo namo? Insya Allah. Uda Azmi Tora-Tora. Samalam dah. Oi, mambacariak le Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ampehnyo sampai ka muko-muko. Kamalah badan den ka babiri, lai dunsanak, oi bansaik pulo, oi bansaik pulo, oi kasadonyo. Oi tanang-tanang danau maninjau, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani. Jikok santano Pak Wirdi silau, oi anak dagang baibo hati, baibo hati le kasadonyo. Oi, maninjau indak urang namokan. Oi, ampek-ampek banyak eloknyo. Banyak Banyak eloknyo lah, oi Tuan, oi. Kok lai bana dunsanak kontan, oi, nan untuangnyo badenai pulo, badenai pulo lai untuangnyo. Rancak randahnyo lai Sungai Batang, oi, batuah juang mandaki tabiang, oi, batuah juang mandaki tabiang. Sadang dunsanak indahnyo sayang, kunolah urang nan bakuliliang, kunolah urang nan bakuliliang. Oi, nan di jalan rasak nan banyak, runtuah di bawah lai runtuah tabiang, runtuah di bawah lai runtuah tabiang. Awak ko nyato mah badunsanak, labiah bacando lai urang asiang, labiah bacando lai urang asiang. Hah? Cek siapa? Hah? Siapa minta? Tadanga uda ka barangkek, ka rantau urang ka tanah jauah. Denai lapeh sabana barek, tapi baalah mangatokannyo. Denai lapeh sabana barek, tapi baa mangatokannyo. Den tunggu kaba dari rantau, kaba nan indak kunjuang tibo. Sabana harok den manantikan, apo Pak Ilham alah lupo. Sabana harok den manantikan, apo Pak Ilham alah lupo. Onde Pak Ilham tolong tenggangkan janji nan alah dipabuek. Tanah Minang den batinggakan, antaro Maranti jo Singgalang. Di ranah Minang den batinggakan, di Walau Pak Ilham di rantau urang, tiok datiak indak den lupo. Acok denai bamanuang surang, jatuah badarai aia mato. Acok denai untuk Pak Ilham Rizal. Salamaik malam, Uda Malik Aitop. Mohon maaf kami nan sagadang-gadangnyo di malam minggu bagurau samalam suntuak. Bang Malik Aitop kurang tasapo. Tolong agiah kami maoh nan sagadang-gadang ah. Dek rami dunsanak kami lah lupo, dek banyak, lah acok komen talampaui. Jadi untuk itu, kapado Uda Malik Aitop terkhusus, gak kurang sapo kami, itulah bukan kami singajo. Iyo ndak baa doh, Cikgu, pacapek jo lah dendang samalam suntuak tu. Jan lupo lo kawan ambo tu undang Mak Ijih pandendang papan atas, ha, tu. Iyo, ma tu. Diagiah dulu ka ulak bangkiknyo. Jadi, kapado Uda Malik Aitop itu mohon kami pangartiannyo. Ha, usah manjadi upek puji, mohon maaf kami sagadang-gadangnyo. Iyo, Malik ko pancemburu, kariko ka Pak Ilham cemburu jo. Sembarang se. Iko lagu ulak bangkina Da Depi, bialah kami mandendang. Dari ulak, alah, alah. Tadi lah dapek dak, Bu, Ibu, bah? Ah, tu ah. Jadi itu pencerahannyo. Ondeh mamuluik, mamuluik ulak bangkina kini Da Depi, apo aka lah tu. Asai lah tahibur Pak Ilham, kananyo, Bang. Ya, asai lah tahibur Pak Ilham ka manga awaknyo, ndak pikia amaik tu doh. Tu batua balang. Lagi, lagi, lain. Mic ka turun lu, cubo dicari. Diagiah dulu, mic ka turun. Untuak Uda Arista. Jadi, Mak Gawai, kito cari ari elok kutiko baiak, katiko dunsanak kito sadang rami. Kito palegakan pulo carano baliak ka tangah-tangah. Nasuaian mic ka turun, ya, oi. Oh, bunyi rato baibo, ibo, baibo, ibo, ya, oi. Jaso mandeh tabaleh balun, dek mandeh, oi. Kini kami amak tinggakan, oi, batinggakan, oi, oi. Damali lai top lai tibo, dah kandakan lagu malam kini. Lalai kandakan lagu malam kini. Barakallah, moden banangko dah mananti lah malam kini. Onde dah sia manambah bintang kini. Dal, Mon. Kirimannyo, Dal. Sia manambah bintang awak, Dal. Uda Malik Aitop, Mintuo Susi. Uda Malik Aitop. Sia lai, Da? Dak kalua di layar monitor kito, Da. Uda Malik Aitop. Ado komen Uda Malik Aitop, dunsanak, mohon dibantu. Bang Alek. Caliak komen baliau, karano baliau komplain kurang tasapo. Jadi kito selaku tuan rumah, selaku si pangkalek, mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Ah, tu. Enrico Kiper, lai kalua di layar. Bintang kito berjumlah 2150. Ayo. Ya. Ya, sampai ai, hapuskanlah aia mato Bang Alek ai. Ba tu. Iyo. Iyo, aia mato saembe lo aia mato. Lagu ndak sabara, bakalabian bana tu. Lagu ndak sabara, sadiah nan aia mato ndak tangguang. Makasih banyak, Buya, sabana menghibur SDCT. Dari Sta, sia manambah bintang awak tu dah, mantap, berkat doa kito basamo, sukses SDCT. Ko iyo dah Depi. Bantu ciek. Iyo, Uda Malik Aitop. Sia tu Bang Alek, Bang Alek bakalabian eh. Di karancaan, dak ado urang manendang manangih yo. Barang se. Nan, dak ado tangih nan salain dari tu lai. Kok nan kakaniang gai, gai. Mak Sati nak tibo-tibo deh, Pak Wirdi. Mak Sati denai mano? Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Saiyo, Mak Gawai, Pak Zulkarnaini. Atuah, jadi dunsanak, yo, kue jo jangko, iyo lah tasuo ah. Kok ado nan komen. Ado nan komen ngirim bintang, mintak lagu. Sabalum kami tutuik. Pengirim tidak diketahui. Sinopsis. Ada tidak? Pengirim tidak diketahui, 1000 bintang. Mana? Iya, pengirim tidak diketahui. Oh iya, ada pengirim bintang tidak diketahui ya? 1000 bintang. 1000 bintang. Hamba Allah. Semoga menjadi amal ibadah. Masuk sarugo jo lah hamba Allah ko dahulu dari kami. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iya, Bang Malik Aitop 200. Iya. Pengirim bintang tidak diketahui. Kok bisa tu ya? Bisa lo disenyapkan ya? Jadi. Bisa lo disenyapkan mengirim bintang ko. Mungkin Bang Alek atau Bang Malik Aitop atau Mak Freddy. Kok bisa disenyapkan ko eh? Nah, jadi terima kasih banyak. Kekurangan bintang kito sabananyo dari target itu 350 lah. Tapi ndak baa, beko kito cabuikan sajo di ari barisuaknyo. Malam kini dunsanak kasadoalahnyo ukua jo jangko lah tasuo. Ya. Atau tidak diketahui ko namo Facebooknyo. Oi, sajak TikTok dek masuak kampuang jo amak-amak, sato bagoyang jo amak-amak, sato bagoyang. Oi, anak kanduang kana lauik tuang, jan dituruikkan dek Al-Farozi anggota baru Koniel. Ndak, anggota lamo mah. Bapantun agak sanabu, Bu Iel. Kok nyampang ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, nyampang kok ado komen nan salah, usah dimasuakkan dalam ati. Dunsanak kasadonyo. Karano tujuan kito bagurau-gurau sajo, paubek ati nan rusuah. Kok bisa dapek disamak, abih disamak, dapek dirimbo, abih dirimbo. Semoga semakin terjalin andaknyo tali silaturahmi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Uda Malik Aitop, terima kasih lah mangirim bintang. Tentulah manyuruak telepon beko ketahuan dek urang rumah ai. Ha, tu kecek Uda Putra Perdana ko pangalaman ko. Pangalaman Da Putra bana ko bacariton. Kan mantun caritonyo, kecek Mak Sati. Kalau dek kami, ya, itu carito nah. Nah, tu. Alo cek Bang Lek ko leh ko ah. Aku ilang-ilang se Bang Lek ko taruih ya. Waduh, baper. Kangen ma siapa ya? Da Malik duo kali kirim bintang tadi, Bu, 500, 500, ciek tambah 500, ciek tambah 100, berarti 600 bintang Bang Malik yo. Nyo ado tatulis 1000 ko. Cuma di siko, anu, Mek. Iyo, pengirim tidak diketahui mereknyo. Mudah-mudahan lah yang mengirim bintang tu adalah pencinta SDCT. Amin. Ah, tu menjadi hamba Allah. Semoga selalu diberkati. Amin, amin ya rabbal alamin. Tu ah. Tu nah doa kito basamo. Ah, dunsanak ukua jo jangko lah tasuo, mohon maaf kami nan sagadang-gadangnyo. Ah. Bintang kito berjumlah 2150, penonton kito bertahan 85 dek karano sinyal yo ndak rancak. Pak Palu Denai mamintak Singgalang Janjang Saribu. Akan itu dah. Jadi kapado dunsanak nan mamintak lagu-lagu nan mamulek kaset dek kami tu, makonyo paralu didatangkan apresiasi dari tigo luak penendang-penendang kito tu ah. Ah, tu gunonyo nah. Nak kito bisa berapresiasi. Jadi lagu-lagu nan mulek kaset tu bisa kito puta ulang. Ah, tu caro nah. Oi, nan bagurau samalam bangko, ukua jo jangko, nan